Para jamaah rahimakumullah, alhamdulillah karena rahmat Allah semata kula panjenengan nembih ngelampahi salat maghrib secara berjamaah. Mugi-mugi ibadah kula panjenengan dipun pramiti dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi kula panjenengan tansah pikantuk maghfirah saking ngarsanipun Allah. Dosa-dosa kula panjenengan dipun sepura dening Allah. Kesalahan-kesalahan kula panjenengan dipun hapus kalian Allah. Lan mugi kula panjenengan tansah pikantuk perlindungan saking ngarsanipun Allah dari berbagai wabah dan musibah. Lan mugi kula panjenengan tetap istiqomah ngantos akhir hayat dan mengakhiri hidup dengan husnul khotimah. Amin. Mugi kula panjenengan tansah pikantuk bimbingan saking ngarsanipun Allah, menyintai Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan Allah yang terakhir. Lan mugi Allah tansah melimpahkan rahmatnya kepada beliau. Salawat dan salam senantiasa dilimpahkan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, lan sedaya umatipun ingkang taat lan patuh dumateng ajaranipun. Lan mugi kula panjenengan klebet wonten ing salebetipun tiyang ingkang taat lan patuh nderekaken tuntunanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Para jamaah sekalian rahimakumullah, sakmenika kula panjenengan wonten ing wulan Dzulqa'dah. Berarti dilungkas niku Dzulhijjah. Sebagian masyarakat Islam di jagat menika saat-saat menika sedang berproses menuju ke Makkatul Mukarramah, menuju Madinatul Munawwarah. Gelombang pertama jamaah haji Indonesia njujuk Madinah. Kurang lebih 9 hari di Madinah. Lajeng sasamunipun ten Madinah mangke terus bergerak menuju ke Mekah. Pada saat pelaksanaan ibadah haji di tanggal 8 Dzulhijjah, sedoyo jamaah haji tumplek-plek menunaikan ibadah haji. Mila pada saat seperti itu nanti Madinah ingkang sakmenika dibanjiri para jamaah, mangke menawi sampun wekdale pelaksanaan ibadah haji, bisa dibilang hanya sedikit orang-orang yang menunaikan ibadah wonten ing Madinah. Keranten kabeh padha pindah nang Mekah. Nah, para jamaah sekalian rahimakumullah, kula panjenengan ingkang boten nglampahi haji nderekaken ndongaaken dumateng para calon jamaah haji, mugi mereka diberi kemudahan, diberi kemampuan, tetap sehat wal afiat, saged nglampahi ibadah haji kanthi saestu lan hajinipun dados haji ingkang mabrur. Lajeng sinten kemawon di antawis kula panjenengan ingkang dereng saged nglampahi samangkin, mugi dipun paringi kesempatan kalian Allah saged berangkat pada tahun-tahun yang akan datang. Amin. Lajeng kula panjenengan para jamaah sekalian ingkang boten nglampahi ibadah haji dipun perintahaken mangke wekdal Dzulhijjah, waktu Idul Adha
diperintah untuk menyembelih binatang kurban. Para jamaah sekalian rahmatullah, saya mulai dengan menyampaikan hadis muttafaqun alaih saking Anas bin Malik. Anas bin Malik radhiyallahu anna a'rabiyan qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik nyeritaaken wonten tiyang Arab Badui menghadap kepada Nabi njur takon dumateng Nabi. Takon ngeten. Matas sa'ah, wahai Nabi, wahai Rasulullah, kapan nggih kiamat niku dumugi? Kapan datangnya hari kiamat? Ini pertanyaannya. Matas sa'ah, kapan kiamat itu akan datang? Kapan datangnya kiamat itu? Nabi seolah kaget ditakoni kok ngoten. Mergane napa? Kiamat itu peristiwa besar. Ya. Kiamat itu peristiwa dahsyat. Begitu kiamat datang, jagat raya ini hancur. Ya. Lalu berikutnya nanti diganti oleh Allah dengan alam akhirat. Wallahu a'lam. Kaya napa gambarane ancure donya niki menawi kiamat niku dumugi? Di antara ayat-ayat Allah wonten ingkang nerangaken a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalah. Kalau bumi ini sudah digoncang dengan goncangan yang dahsyat. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Bumi ini ngetokno isine. Contoh sederhana, contoh kecil lapindo. Niku contoh sederhana. Modal kaya ngoten. Nek pun kaya ngoten niku waqalal insanu malaha. Menungso padha takon, apa dunya niku kok boleh kaya ngene iki. Ngoten. Nggih. Waktu matahari tahun 82 ini terjadi gerhana matahari total, petang dedet dunia ini. Sing menangi tahun 82 berarti menangi matahari total. Niku pun kata sing takon menungso, apa dunia ini koyo ini, boleh ini. Nah, termasuk nalikane jebrote lumpur lapindo, niku nggih ngoten. Ono apa donya niku boleh koyo ini. Padahal itu peristiwa kecil. Lajeng wonten ayat lintune idzas samaun fatarat. Menawi mangke kiamat dumugi, langit niku pecah. Ya. Wa idzal kawakibun tatarat, bintang-bintang. Pinten kate bintang? Ketoke mak siji loro ngoten nggih. Gitu. Ketoke mung siji loro, tapi hakikatipun penuh niku, banyak. Cuma sing ketok siji loro, mak klip-klip niku sing ketoke cedhek. Enten bintang niku sing paling jauh perjalanan cahaya sinarnya ke bumi baru nyampe setelah 125 tahun. Padahal kecepatan cahaya itu per detik 300.000 kilometer. 1 menit 18 juta kilometer. Niku kecepatan perjalanan cahaya. Nah niku wonten sing cahayane bintang nembe ndugi bumi setelah menempuh perjalanan 125 tahun. Itu menurut para ahli. Nah, wa idzal kawakibun tasarat, bintang-bintang berjatuhan. Wong bintang siji mau neblok menungso wis bingung, apa maneh bintang sing sak pirang-pirang. Lalu
wa idzal biharu fujirat, air laut tumpah ruah ke daratan. Kalau peristiwa tsunami Aceh itu sudah dilihat dahsyat. Hanya dalam hitungan menit ratusan ribu nyawa manusia melayang. Okay. Enten arek Aceh yang terdampar di Gresik karena kehilangan keluarga. Duka sing gawa teng Gresik sapa? Alhamdulillah derek kuliah MFAI ini pun lulus pun berkeluarga. Itu peristiwa tsunami kecil tapi sudah membawa pengaruh besar. Kemudian wa idzal quburu bu'tirat, orang-orang yang berada di dalam kubur nanti akan bermunculan. Wallahu a'lam. Kapan itu terjadi hanya Allah yang Maha tahu. Itu gambaran yang diungkapkan oleh Allah tentang kiamat. Lah wong Arab niki, wong Arab Badui niki takon dumateng Nabi, "Mata sa'ah?" Kapan kiamat itu bakal datang? Nabi mboten jawab, pemanya Nabi dhewe yo gak ngerti kapan tekone kiamat. Cuma Nabi balik tanya, "Ma'aqtalah?" Kowe kok takon kiamat itu persiapanmu opo? Kowe wis duwe bekal opo? Umpamane wong ajenge lunga niku sangu pira kuwi arepe lunga ngoten. Niki ngoten. Ketika orang itu tanya tentang kiamat, ditanya oleh Nabi, "Ma'aqtalah?" Ya. Kamu sudah punya bekal apa? Tanya tentang kiamat itu. Qala. Yang sing takon mau jawab, "Hubballahi wa rasulih." Bekal kula niki mung cinta dumateng Allah lan cinta dumateng Rasul Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku bekale. Ya. Bekal saya ini wahai Rasulullah, saya ini cuma cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sekalian, kira-kira kula panjenengan nggih pun nggadahi ngoten ta? Nah, niku sing iso jawab awake dhewe. Nggih. Lah bareng pun ngoten Nabi jawab, qala anta ma'a man ahbabta. Kowe besok bakal bareng-bareng karo wong sing mbok senengi. Kamu nanti akan bersama-sama dengan orang yang kamu cintai. Siapa yang dicintai? Yang dicintai tadi adalah Rasulullah. Dia cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah. Para jamaah sekalian, kula panjenengan salat, kula panjenengan poso, kula panjenengan nglampahi kesaenan napa kemawon, hakikatipun kula panjenengan kepingin angsal ridhani Allah. Gitu? Nah, nalikane kula panjenengan iki kepengin angsal ridhani Allah, syarate kudu cinta nang Allah lan cinta nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab wong niku nek pun cinta dikongkon sembarang niku nurut. Lah nek ngaku cinta dikongkon mboten gelem niku dereng cinta jenenge. Seorang laki-laki menyintai seorang perempuan, "Mas, nek pancen sampean teman-teman cinta nang aku, Mas. Tolong kok Mas aku tukokno godho tempe." Nah, berangkat. Udan ora apa-apa wong udan didik kok. Demi cintaku kepadamu berangkat. Nah ini. Nah para jamaah sekalian rahmatullah, mekaten ugi tiyang ingkang menaruh rasa cinta kepada Allah dan kepada Rasulnya. Lalu hadis yang kedua, wa Ali bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim. Hadis niki saking Ibnu Mas'ud nerangaken ana wong takon nang Nabi, wahai Nabi, dos pundi
munggui panjenengan. Bagaimana pendapatnya engkau wahai Nabi? Kalau ada orang yang menyintai suatu kaum, sementara yang dicintai itu tidak pernah ketemu sama dia, tapi dia cinta. Nggih. Niki berat ngoten niku, Pak. Wong gak tau ketemu wongi kaya apa gambarane wongi, lho kok seneng niki. Angel, tapi itu nyata. Napa contohnya? Nggih, umat Islam niku tidak pernah ketemu Nabi, tapi cinta kepada Nabi. Ini luar biasa. Nggih, itu luar biasa. Kalau panjenengan kali Nabi pun pinten tahun? Kurang lebih 1500 tahun. Niku. Lajeng faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW jawab, almar'u ma'a man ahabba. Orang itu nanti akan bersama-sama dengan orang yang ia cintai. Ya. Akan bersama-sama dengan orang yang ia cintai. Dalam hadis yang lain wonten tiyang ingkang kepengin ngancani Nabi wonten ing swarga. Yang niki ditawari Nabi, mintalah kamu kepadaku ya Rasulullah, kalau niki mung kepengin saged ngancani panjenengan teng swarga. Saya hanya kepingin menemani engkau wahai Rasulullah di dalam surga. Mboten nyaluk duit, mboten kepengin apa. Kepingin ngancani Nabi ning swarga. Nek pancen ngono karepanmu, bantulah aku dengan cara memperbanyak sujud. Tegesin apa? Jogo salat sing temen. Bukan hanya salat 5 waktunya, tapi tambah juga salat-salat sunnahnya. Niku. Jadi kalau misalnya orang itu betul-betul menyatakan cinta kepada Allah, cinta kepada Nabi gini. Lalu wonten hadis mari. An Anasin qala Rasulullah SAW, dari Anas Rasulullah dawuh, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Ahmad dan Nasai. Nabi mengatakan, tidaklah dikatakan beriman salah seorang di antara kamu kalau tidak mengutamakan cintanya kepada Nabi ketimbang kepada orang tuanya sendiri, kepada anaknya maupun kepada orang lain pada Allah. Jadi nek wong niku pun saged noto ati ini lebih mengutamakan cintanya kepada Nabi ketimbang yang lain, itulah orang yang beriman. Para jamaah sekalian rahimakumullah, wonten cerita Sa'ad bin Abi Waqqas niku salah seorang sahabat Nabi yang dinyatakan sebagai calon penghuni surga. Nalikane Sa'ad bin Abi Waqqas masuk Islam, ibunya mogok makan, ora gelem mangan, ora gelem ngombe. Sebagai bentuk protes seorang ibu kepada anaknya, mergo anak ini kuwi mlebu agama Islam, mengikuti Nabi Muhammad SAW, ibuke protes dengan cara mogok makan, ora gelem mangan, ora gelem ngombe supaya anake balik namanya agama sing lawas. Tapi anak Sa'ad bin Abi Waqqas tetap bersikukuh ora gelem, saya tetap mengikuti agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalikane ibu mogok makan, gak gelem mangan, gak gelem ngombe, dinasehati kali Sa'ad bin Abi Waqqas, "Ibu, makanlah, minumlah. Enggak makan, enggak minum sakit, Bu." Ibu mboten ngereken. Dia dina dinasihati maneh. "Ibu, makanlah dan minumlah." Mboten ngereken. Dia dina dinasihati maneh, mboten ngereken.
Terus Sa'ad bin Abi Waqqas mengeluarkan senjata pamungkasnya. Ibu, sungguh pun ibu punya nyawa 100 nyawa. Mungkin sampai 1000 nyawa. Ucul nyawa siji diganti nyawa liyane. Saya tidak akan kembali kepada agama nenek moyang. Saya akan tetap mengikuti agama Islam yang dibawa oleh Rasulullah Muhammad SAW. Baru kemudian ibunya mau makan. Nah, setelah Sa'ad bin Abi Waqqas bersumpah, sing koyo ngoten niku sumpah Gajah Mada. Pokoknya gak iso naklukno Indonesia gak mangan bung ngono biyen critane ngoten iki kan bener buka niku kula mboten weruh. Tapi niku critane guru-guru biyen ngoten. Lah itu gambaran ketika seseorang itu menyatakan cinta kepada Rasulullah SAW. Orang Yahudi para jamaah sekalian, orang Kristen itu orang-orang yang percaya kepada Allah tapi tidak mengakui Nabi. Oleh sebab itu kemudian Allah turunkan ayat, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Muhammad, waraono wong-wong. Ahli kitab, kaum Yahudi Nasrani. Kalau kamu memang menyatakan beriman kepada Allah, cinta kepada Allah, fattabi'uni, syaratnya kamu harus ikuti aku. Harus mengakui Nabi Muhammad SAW sebagai utusan Allah. Kalau kamu sudah mempercayai aku sebagai utusan Allah dan kamu mau ikuti saya, dalam arti petunjuk-petunjuk agama yang disampaikan oleh Nabi, yuhibbukumullah, baru nanti Allah akan menyintai kamu. Kalau tidak, nggak bisa. Nah, kalau kamu sudah dicintai oleh Allah, wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan ampuni dosa-dosa kamu. Wallahu ghafurur rahim. Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Nah, para jamaah sekalian rahimakumullah, ketika seseorang itu menyatakan cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah SAW, niku syarati udono buktine. Napa buktine? Taat dalam melaksanakan perintah. Setiap orang yang beriman mesti merindukan kepingin ketemu Allah. Menewangun surat Al-Kahfi niku, di penghujung surat Al-Kahfi Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Faman kana yarju liqa'a rabbih, siapapun orangnya yang merindukan, berharap, kepingin ketemu dengan Tuhan mereka, dengan Allah Rabbul Alamin, syaratnya 2. Syaratnya 2. Yang pertama, falyamal amalan sholihah, kudu beramal soleh. Amal soleh niku tegese amal sing cocok kalian perintai Allah lan perintai Nabi. Yang kedua, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dan tidak berbuat syirik kepada Allah dengan sesuatu apapun. Nah, para jamaah sekalian rahmatullah, di dalam Al-Quran Allah menyebutkan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Allah nerangaken sungguh pada diri Rasulullah SAW itu ada contoh yang terbaik buat kamu, orang-orang yang beriman. Ya. Jadi ada contoh yang terbaik, teladan yang utama. Untuk siapa? Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Untuk orang-orang yang berharap rahmat Allah
dan selamat dari azab Allah di hari akhir nanti. Nah, makanya mergo kula panjenengan iki mengaku sebagai umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka wajib menyontoh apa yang dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi niku utusan Allah, apa yang dilakukan oleh Nabi semua adalah amal soleh. Baik itu yang terkait dengan ibadah mahdhahnya ataupun ibadah ghairu mahdhah. Nah, termasuk salah satu amal soleh sing dilakoni Nabi nalikane Idul Adha ngene ku nyembelih kurban. Nyembelih kurban. Para jamaah sekalian rahmatullah, nyembelih kurban niku niki menyontoh napa sing dipraktekno kali Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim itulah yang mula pertama melakukan perintah berkorban dengan menyembelih seekor kibas. Tapi asalnya mboten-mboten. Asalnya Nabi Ibrahim niku berpuluh-puluh tahun nyuwun dumateng Allah, ya Allah, Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, kula niki jenengan paringi keturunan ingkang soleh ya Allah. Niki njaluk Nabi Ibrahim. Kinten-kinten jenengan nggih ndongane ngoten ta? Temenan ta? Pun lali niku nggih. Ya Allah, kula niki jenengan paringi keturunan ingkang soleh. Mboten sing sugih. Nggih. Ya Allah, kula niki jenengan paringi keturunan kok iso dadi gubernur mboten. Mboten sing pinter, tapi ingkang dipun suwun kalian Nabi Ibrahim yang soleh. Wong pinter durung kaluan soleh. Ngapunten wong pinter saiki sing bajingan ya akeh. Gitu? Napa contone? Nan waniku. Nek nyolong ayam cekel wong kampung kamplengi. Bu, iso-iso kena kurungan 3 wulan. Iki korupsi mboten ayam nih. Sing ribet bendina none pundi? Medsos niku. Masya Allah. Duit negara bendina digarong koyo ngono. Itu merampas hak anak-anak kita. Mboten sak miliar 3 miliar triliunan ya. Tahun pinten nggih biyen niku enten niku Pak. Napa namine? Editansil korupsi 1,3 triliun. Niku biyen niku. Zaman sak monten niku terus tiang-tiang niku. Niku nek didadekno dhuwit 10.000 dijejer disambung mulai Banyuwangi tebus sampai Jakarta. 1,3 triliun. Ya niki nek 8 triliun niku ya napa 349 triliun niku. Masya Allah. Niku mboten wong bodoh, wong pinter. Nek wong bodoh, nek nyolong mboten ngoten, nek nyolong gak boleh linggis. Bodoh niku. Gitu. Nggih. Napa kok nyolong gak boleh linggis? Mergo gak iso nutul. Nyolong saiki main tutulan. Niku. Nanti bukan orang bodoh, wong pinter. Tapi pinter yang tidak dikawal dengan iman. Makanya Nabi Ibrahim nyuwun Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, kula niki jenengan paringi keturunan ingkang saleh ya Allah. Mboten sing kok iso dadi pejabat mboten. Ya. Dadi wong sing sugih nggih mboten. Ingkang dipun suwun kali Nabi Ibrahim, ya Allah kula niki jenengan paringi anak sing saleh. Terus dijawab kali Allah, fabasyarnahu bighulamin halim. Maka kami kabarkan kepada Ibrahim bahwa Ibrahim akan dikaruniai anak yang halim, yang penyantun. Nah, walhasil lahirlah generasi Ibrahim, kemudian diberi nama Ismail. Dalam perkembangannya Ismail semakin besar. Barang Ismail itu sudah memasuki usia dewasa.
Nabi Ibrahim itu diuji oleh Allah dengan ujian yang sangat berat. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adbahuka fanzur ma tara. Nalikani Ismail sudah memasuki usia dewasa, mampu berusaha, Allah menguji kecintaan Ibrahim ini. Ya, Allah menguji kecintaan Ibrahim kepada Allah. Mana kira-kira yang lebih diprioritaskan, lebih diutamakan cintanya Ibrahim kepada Allah dan kepada anaknya? Diuji oleh Allah, him sembelih anakmu him. Perintah kongkon nyembelih anak. Coba jenengan dos pundi. Oleh nglakoni niku lho yo napa nyembelih anak niku. Masya Allah. Tapi mergo Nabi Ibrahim niku kados ingkang dipun terangkan wonten ing Al-Qur'an surat Al-Baqarah 1:5. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang yang beriman itu lebih mengutamakan cintanya kepada Allah ketimbang kepada yang lain. Nah, Nabi Ibrahim nimbang-nimbang. Temen tayo perintah iki. Walhasil mantep, bermantep anaknya dikandani, ya bunayya, anakku Ismail, inni ara fil manam. Nah, sak temene aku iki ngimpi nalikane turu. Anni azbahuka, aku diperintah Allah nyembelih awakmu nak. Fangdur ma taro, jajal pikiran, ya apa perasaanmu, ya apa pendapatmu, ya apa mungguhe kowe nak. Kira-kira nek sak mangkin jawabane yo napa niku. Arek saiki. Bapak, wong dorong Pak, bapak dhisik ae ngono kira-kira nek arek saiki. Astagfirullah. Tapi Ismail tidak begitu. Ya abadi, wahai bapakku, kalau memang itu betul perintah Allah Bapak, if'al ma tu'mar. Jenengan lakoni Pak. Laksanakan perintah Allah itu. Nek cara arek saniki aku siap Pak, mboten nek cara arek saiki. Berangkat ya siap, mboten nek jawabane arek ten WA ngoten sakniki. Bu siape temenan Bu, mboten tok mawon. Tapi Ismail ngoten, ya abati if'al ma tu'mar. Bapak, laksanakan perintah Allah itu. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Insya Allah engkau akan dapati aku termasuk golongan orang yang sabar menerima perintah apapun resikonya. Niku bapak dan anak. Jari ini arek-arek sakniki terjadi gayung bersambut. Bapak yang ngajak anaknya siap. Nah niku gayung bersambut. Para jamaah sekalian rahmatullah, mergo Nabi Ibrahim kali Ismail pun siap, akhirnya berangkat menuju ke tempat penyembelihan. Konon di tengah jalan dihadang iblis. Iblis maksudnya menggagalkan maksudnya Ibrahim dan Ismail. Ibrahim, kowe kula bertahun-tahun kepengin duwe anak him. Lah kok dadak saiki anakmu ketok gedhe arepe mbok sembelih lho, piye to kowe? Nabi Ibrahim sadar, oh ini iblis, ini setan, lempari. Hilanglah iblis. Ibrahim dan Ismail melanjutkan perjalanannya. Tidak lama muncul lagi, menggoda lagi, lempari lagi. Hilang lagi, melanjutkan perjalanan lagi, muncul lagi si iblis, balang lagi, hilang lagi. Walhasil sampailah di tempat penyembelihan. Ketika bapak dan anak secara mental sudah siap, anaknya ngelentang. Konon ada yang memberikan ilustrasi, Ismail itu sak derengi disembelih nyuwun dumateng bapak. Nyuwun dumateng bapak, bapak sadurunge bapak nyembelih kula,
Tulung Bapak tangan kula sikil kula jenengan taleni. Cek mboten kejet-kejet Bapak. Kayaknya apa ngoten niku Pak. Oleh bapaknya ditaleni tanganku, sikile ditaleni. Bareng ngoten Bapak tutuplah wajahku. Jenengan mangke cek mboten ketok-ketok Bapak. Ditutup aja. Barang menutup golok diangkat. Pun siap ngeten Allah memanggil. Nggih, falamma aslama wa tallahu lil jabin, ketika dua hamba Allah bapak dan anak ini sudah siap untuk melaksanakan penyembelihan, fanadainahu ayya Ibrahim. Allah panggil Ibrahim. Hai Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya, innaka dzalika najzil muhsinin. Hai Ibrahim, sungguh kamu telah membenarkan mimpi itu. Perintah lewat mimpi itu. Nah, lalu Allah ganti Ismail yang sudah ngelentang siap disembelih dengan seekor kibas. Jur Ismail lungguh no jejari bapak. Sementara sing nok ngarepe sing asal Ismail diganteni wedhus kibas gede. Terus bapak dan anak bersama-sama menyembelih dengan bertakbir kepada Allah. Inilah awal mula terjadinya peristiwa berkorban, perintah berkorban. Lah peristiwa niku, perintah niku terus ngantos Nabi SAW, dan oleh Nabi sekarang diperintahkan kepada umatnya. Lah kula panjenengan sakniki mboten dikongkon mboten dikongkon nyembelih anak, mung dikongkon nyembelih wedhus. Kira-kira regane anak mbek regane wedhus akeh ndi? Pinten regane wedhus niki? Pasarane pinten, Pak? Sekawan. Nggih bergantung gitu. Bergantung. Ya mungkin ono sing 3 juta, 4 juta, ono sing 2,5 juta. Nggih. Nah, para jamaah sekalian rahmatullah, atas dasar itulah kemudian syariat berkorban itu ditetapkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an dan juga di dalam hadisnya Nabi. Nah, Allah ngilingaken dumateng kula panjenengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Allah niku sampun maringi kenikmatan dumateng kula panjenengan kathah sanget. Saking akeh kena dihitung. Sapa sing sanggup ngitung? Para jamaah sekalian rahmatullah. Kula panjenengan sak ben dinten niku ngombe pirang gelas. Iki banyu. Berase pinten? Uyahe pinten? Nah niku. Hawane pinten? Tiang niku menghirup udara, baru terasa kalau udara itu harganya mahal, nek loro gitu, nek loro butuh oksigen, nek semegap-megap niku baru terasa ngene regane apa regane udara. Nek ngeten-ngeten mboten krasa, bebas Allah memberikan kebebasan kepada kita semua menghirup udara. Begitu sakit butuh oksigen baru terasa. Nah, sing kaya ngoten-ngoten niku gak tau dihitung. Ngoten. Nah, para jamaah sekalian rahmatullah, ada 2 kenikmatan. Nikmatani mahbunun fihi ma katsirun minan nas. Ada 2 kenikmatan yang diabaikan oleh yang banyak diabaikan oleh manusia. 1, as-sihha, sehat. Temen jenengan dengkule klotak-klotak wis gak sore ini. Saya melaku klotak-klotak Mas. Guru gak iso berangkat pretel nang tengah embeng. Niku kenikmatan. Sinten sing sambat dengkule kletek-kletek. Niku pun sunatullah.
Jenengan tanglete sing sepuh-sepuh mesti dengkule mun kelatak-kelatak. Uline wis entek. Ya, yang kedua, wal faragh, kesempatan. Nalikane sehat, kesehatannya tidak dimanfaatkan. Nalikane duwe kesempatan, kesempatannya tidak dimanfaatkan. Begitu dia sudah tidak lagi punya kesempatan, tidak lagi sehat, baru berpikir, iya rek lapo piye kan. Makanya Allah mengingatkan, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Kalau kamu mau menghitung nikmatnya Allah, enggak bisa kamu, saking akeh. Ya, saking akeh. Nah, ketika sekian banyak nikmat Allah yang kita peroleh, yang kita rasakan, Allah tidak minta tebusan apa-apa. Allah perintah kepada kita, berkorbanlah kamu sebagai bentuk syukur kepada Allah. Fasalli, maka sholatlah sebagai bentuk syukur kepada Allah. Ya, fasalli bi rabbika wanhar. Allah tidak minta imbalan emas, boten. Tidak minta imbalan binatang sapi, boten. Ya, fasalli li rabbika. Salatlah kamu karena Tuhan, jangan karena yang lain. Wanhar, dan berkorbanlah kamu karena Allah, bukan karena yang lain. Nah, sekarang kesempatan kangge kula panjenengan untuk mensyukuri nikmat Allah itu diwujudkan dalam bentuk berkorban. Para jamaah sekalian rahimakumullah, wonten hadis Nabi Rasulullah dawuh, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man wajada sa'atan falam yudah fala yaqrabanna musallan. Sapa bae bulan nenggo wedok sing dikei kemampuan, punya kelapangan rezeki, tapi gak gelem korban, fala yaqrabanna musallana, sungguh jangan boleh mendekati tempat ibadah kita. Niki peringatan keras saking Nabi. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Imam Ibnu Majah. Lajeng wonten hadis liyane riwayat Imam Ad-Daruqutni wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma unfiqatil wariqu fi syai'in afdala min akhiratin fi yaumin. Tidak ada yang terbaik ketika orang itu mau membelanjakan duitnya kecuali digunakan untuk membeli binatang korban. Itulah yang terbaik menurut keterangan Rasulullah SAW. Para jamaah sekalian rahmatullah, para sahabat Nabi ini tanglet dumateng Rasulullah. An Zaid bin Arqam qala qultu au qalu, Zaid bin Arqam niki matur, aku takon marang Nabi, atau para sahabat Nabi bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, ma hadhil adhahi, wahai Nabi, napa nggih sing dimaksudkan dengan kurban? Qala sunnatu abikum Ibrahim, kurban itu sunnahnya bapakmu, yaitu Nabi Ibrahim. Amalan yang diawali oleh Nabi Ibrahim sebagai bentuk syukur kepada Allah. Tapi Nabi Ibrahim dia niku gak langsung nyembelih wedhus ngono, nyembelih anake. Nah, saiki kowe gak kon nyembelih anak, kon nyembelih wedhus. Niku. Nah, terus wong-wong takon, "Qalu malana minha?" Wahai Nabi, nek kula nyembelih kurban, kula mungkin oleh napa? Niku lak menungso mesti ngoten ndak? Tuntutannya itu mesti begitu. Aku menik bayar, terus aku oleh apa? Kaya ngoten niku. Qala Nabi lajeng nerangaken, bikulli sya'ratin hasanatun. Saben-saben rambut sing nempel nok kulite wedhus, kulite sapi itu ada kebaikannya. Sapa sing tahu kober ngitung rambuté wedhus? Enten sing nanti nyoba ngitung. Mboten namung teng riku para sahabat takoni. Qalu fasuh. Kalau rambut seperti itu wahai Nabi. Terus ada lagi yang lebih kecil dari rambut, namanya bulu. Bagaimana dengan bulu? Qala, Nabi jawab,
bikulli sya'ratin minasuf hasanatun. Saben-saben bulune, ulune, rambut sing cuwirik cilik lembut niku itu ada kebaikannya. Bayangkan. Mulai rambut sampai bulu pun ada kebaikannya. Sementara kula panjenengan tidak pernah berpikir diapakno rambutnya wedhus mboten. Paling dibuang gelandang. Tapi itu ada nilai kebaikan di sisi Allah SWT. Lah pinten katai kebaikan ingkang dipun nilai kalian Allah wonten rambut lan wulun, itu tabungan akhirat ingkang mangke badhe kita pundhut nalikane kula panjenengan setelah menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sekalian rahmatullah, jadi itu apa itu namanya? Perintah tentang kurban. Perintah tentang kurban. Para jamaah sekalian rahmatullah. Kadang-kadang wong ini, aku ben wis tau kurban. Anggo nang kurban maneh sapa sing numpaki? Ayo sapa sing kepengin numpak pedus? Kula mboten gelem, kula seneng numpak mobil mawon. Mosok numpak mikrolet sakniki wegah. Wong-wong ngono. Nggih to? Pemane numpak wedhus. Ukurannya mboten ngoten. Persoalan yang terkait kalian nanti itu nanti. Sing penting atine ditata dhisik. Sebab nanti begini, Allah mengatakan la yanalallahu luhumuha wala dima'uha walakin taqwa minkum. Wedhus sing disembelih niku daginge, getihne mboten iso nyampe nang Allah. Yang bisa nyampe kepada Allah itu adalah ketakwaan. At-taqwa hauna. Nabi nalikane jelasno takwa niku at-taqwa hauna, at-taqwa hauna. Kali menek napa jenenge? Dodone. Takwa itu di sini. Mboten di sini, di sini. Takwa. Nah niku. Nah, kalau kemudian orang berkorban sing diarep-arep mung kanggo tumpakan mengkuning akhirat, enggak ketemu mah. Napa? Sebab Allah dawuh la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Binatang yang dikorbankan enggak akan sampai kepada Allah. Dagingnya, darahnya enggak nyampe. Yang nyampe kepada Allah itu ketakwaannya. Makanya nyun sewu nalikane kula panjenengan ajenge nglampahi ibadah kurban atine ditata. Niatkan semata-mata karena Allah, bukan karena yang lain. Kenapa kamu berkorban? Aku ini mungbur ngelakoni perintah Allah. Wabidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Begitulah aku diperintah oleh Allah dan aku termasuk orang-orang yang berserah diri. Niku. Nah, nyun sewu kangge wong sing mikire aku tahu korban mana sapa sing numpai. Akhirnya banyak di daerah-daerah lain itu orang sekalipun secara ekonomi itu sudah cukup bahkan lebih mboten gelem korban mergo wis rumangsa tahu korban. Itu perlu dipahami bahwa korban itu tidak berlaku seumur-umur pisan. Nabi mengatakan man wajada sa'atan falam yudhah fala yaqrabanna musallana. Sopone wong bolanang wedok yang punya kemampuan berkorban terus ora gelem korban niki oleh Nabi fala yaqrabanna musallana. Aja oleh nyedheki tempat ibadah kita. Dalam hadis riwayat Imam Ibnu Majah dan Imam At-Tirmidzi an Atha bin Yasar qala sa'altu Aba Ayyub Al-Ansari. Atha bin Yasar ini tanya kepada Abu Ayyub Al-Ansari, kaifa kanatid dhahaya fikum ala ahdi Rasulillah sallallahu. Hei Abu Ayyub Al-Ansari, gimana pelaksanaan kurban di zaman Nabi dulu? Kon biyen ku nek kurban zaman Nabi kaya apa praktek? Qala kana rajul fi adin Nabi sallallahu alaihi wasallam yudhi bisyati anhu wa an ahli baitihi. Zaman Nabi biyen wong ku nek kurban seekor kambing ya untuk dirinya ya untuk keluarganya.
Ora kok kemudian dewi-dewi. 1 ekor kambing untuk bapaknya, untuk istrinya, untuk anaknya. Iku. Mesti dari duit bapaknya. Gitu. Anak sing cilik dereng saged. Bojone ya gak nyambut gawe. Bojone nerima duit. Nah niku. Lah, kalau misalnya kurban itu hanya berlaku untuk bapaknya, bojone anaknya gak lepo. Makanya sangat arif tuntunan agama itu. Kurban seekor kambing bukan berlaku untuk bapaknya saja, tapi berlaku untuk keluarganya. Dalam hal ini adalah untuk anak dan istri juga. Nah, kemudian fayaquluna wa yut'imun. Jur binatang yang dijadikan kurban itu terus dimasak, dimakan dan dibagikan kepada yang lain. Hatta tabahan nasu nasaru fasaru kama taru. Kemudian ya, orang beramai-ramai mempraktekkan seperti yang kamu lihat sekarang. Ana wong kurban kabeh padha nyedek. Nggih. Nah niku napa sing dikarepaken kepengin oleh bagian niku. Makane kurban niku di samping yo dipangan dhewe yo kanggo lingkungan yang ada di sekitarnya, termasuk sanak famili yang lain. Nek biyen waktu kula sik cilik wong sing kurban kok oleh mangan. Nek tuku to mriki ben ngoten tah. Nah niku mau mangan niku perintah Quran. Nggih. Perintah Quran. Pun niki mun insyaallah kula terusaken minggu ketiga insyaallah. Makaten mugi-mugi wonten kinolan manfaatipun, kurang lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.